Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo naꞈ uˉ te ve maˇ k'oˆ, tawˇ yaw maˇ k'oˆ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ meh. Leh dawˇ law jaˇ ve chi k'awꞈ hpawˇ ngaˬ hui Christmas te taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, dawˇ law ve teˇ g'aˇ le le dawˇ sha lehˬ ve Christmas g'a te tuˬ dawˇ law ve yoˬ meh. Leh leuˉ ve k'o, ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo chehˇ ve hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ g'a ve hk'e, hk'awꞈ suhˉ 2022 hk'awꞈ chi awˬ hk'aw lo dawˇ sha lehˬ ve maˇ maˇ cawˬ piˇ tuˬ bon lawˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ leh gaˬ la ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ gu cawˇ laˇ, paˍ cawˇ laˇ, dawˇ nyi jaw laˇ, na nyi laˇ ve yoˬ meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ nyi ve k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi sheˍ. Ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ g'aˇ hteꞈ pa k'ai chehˇ ve leh, chi k'awꞈ hpawˇ nyi taˍ sheˍ le, peuˬ aˉ ve 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ca chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve leh, a naˍ hpehꞈ la ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve te laˇ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ hk'aˇ laiˉ maˬ gu a ve kaꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ maˇ g'a leh, laiˉ ceuˬ maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve leh, a shu teˇ g'aˇ shiˍ le chi k'awꞈ hpawˇ 2022 hk'awꞈ htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nyi teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi gaˇ ve meh. Nyi a taˍ sheˍ, dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ tuˬ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ, maˇ heˆ k'o maˇ dawˇ maˇ faˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ hehˉ. Chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. G'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve a naˍ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve leh, teˇ nyi kehˉ kaꞈ teˇ nyi awˬ lawn g'a kaˇ chehˇ ve maˇ ve meh. Yaˇ liꞈ hiˉ hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh henˇ tuˬ le. Shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw loꞈ e ve hk'aw lo liꞈ henˇ g'a ve kaꞈ maˇ la chehˇ laˇ, i k'ai chehˇ laˇ, chi kaꞈ dawˇ nyi cawˇ ve leh, taˇ kaꞈ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ suh chehˇ hpawˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve mawˬ la peuˬ ve meh. Leuˉ ve k'o, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ daꞈ juˇ daꞈ ve leh, chi teˇ hkui kaꞈ g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ daꞈ leh chaw yaˇ laiˉ meuˬ g'aˇ hteꞈ hpaw chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ dawˇ nyi cawˇ le. Ngaˬ hui chehˇ ve a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ chi k'awꞈ hpawˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi gu laˇ. Leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi taˍ sheˍ, chi beuꞈ bon lawˬ ve htawˇ kaꞈ aˉ hk'aw ceh chehˇ leh maˇ k'oˆ, online te maˇ k'oˆ le. Teˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hpehꞈ tuˬ le. Nyiˇ hk'awꞈ chi tuˉ paˍ tuˉ nyi laiˉ kaꞈ k'o le bon kaꞈ lawˬ maˇ g'a. Laiˉ kaꞈ k'o g'aˇ hteꞈ awˬ shiˉ awˬ shiˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ leh bon kaꞈ lawˬ ve te ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ k'ai sheˍ ve hpehꞈ ve. Chi hk'e hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ ce hk'awꞈ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve tehꞈ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˇ la shiˍ la tuˬ dawˇ law jaˇ ve meh. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh, Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, chi teˇ maˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve leh shiˍ cawˇ ve 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ Liꞈ hpu hk'aw nyi leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve meh. Liꞈ hpu teˇ tawn chi suhˉ g'aw ve hk'aw lo awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ ve hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ leh g'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a mawˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ meh. Shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve ngaˬ hui mawˬ jaw ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo, chi pa taw yaˇ hui yawˇ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve miˬguiˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw teˇ geh nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le yawˇ bvuhꞈ taˍ ve hk'e dawˇ hk'aˇ ca gaˇ ve ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ 2022 hk'awꞈ lo hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htawˇ kaꞈ daꞈ ve cuˇ yiˍ g'a tuˬ dawˇ law jaˇ ve meh. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ 9 ka naˉ ehˉ 11 maˬ ceh g'aw meh. กษัตริย์ hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi laˇ sheˍ. Yawˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ g'a mawˬ ve chaw ngaˇ ceuˬ cawˬ k'o lo k'oˆ a ve meh. A k'aw lawˉ teˇ ceuˬ, g'uiˇ gehˬ jaˇ ve chaw teˇ pawˆ le le g'uiˇ ve hk'aw lo laꞈ shawnˍ g'a ve maˇ heˆ law ceˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ yawˇ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ cawˬ maˇ jaˇ ve chaw teˇ pawˆ le le maꞈ bawˆ leh maꞈ g'a ve maˇ heˆ law ceˇ. Cawˬ k'o lo k'oˆ gaˇ, awˬ g'aˇ cawˬ k'oˆ ve maꞈ poˍ lonˉ k'oˆ gaˇ ve le leh k'o, maꞈ yaˇ maˇ jaˇ ve awˬ moˍ k'oˆ gaˇ ve teˇ pawˆ le maꞈ te leh g'a ve maˇ heˆ law ceˇ. Laˆ ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve maˇ heˆ law ceˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e hpehꞈ tuˬ le nyi taˍ sheˍ le. G'uiˇ gehˬ jaˇ ve kaꞈ g'uiˇ maˇ g'a. Awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve maꞈ poˍ kaꞈ maꞈ bawˆ ve chi maˇ g'a law ceˇ teˇ pawˆ le le leh, laˆ jaˇ ve chaw kaꞈ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw oˇ hk'e hpehꞈ ve le na nyi cawˇ ve leh, naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ chaw oˇ ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw htawˇ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ paw sha ve maˇ heˆ law ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve nyi htaꞈ g'aˇ hteꞈ paw sha cawˇ ve mehˆ laˇ. Chi beuꞈ k'o g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ taˇ kaˬ hk'aˇ kaꞈ g'a leh hpu shi hk'aˇ kaꞈ g'a cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve yawˇ g'a mawˬ ve maˇ heˆ law ceˇ. Leh naˍ baꞈ ngaˇ teˇ ceuˬ, te leˆ te puiˉ ve chaw shu nyi leh dawˇ cawˇ leh chiˇ mvuh ve maˇ heˆ law ceˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ hk'aˇ te leˆ te puiˉ ceuˬ jaˇ ve chaw k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ nyi leh shu teˇ g'aˇ le le maˇ chiˇ mvuh law k'oˆ ve. Chi pa taw chaw ngaˇ ceuˬ chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a luˬ g'a sheˆ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la ve htaꞈ hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ g'a mawˬ ve hk'e, Cuˇ yiˍ liꞈ k'awˇ ka naˉ 11, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh nyi ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'a lo chaw ngaˇ ceuˬ chi htaꞈ nyi leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve meh. A k'a lawˉ chaw teˇ ceuˬ hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ mawˬ ve k'oˆ ve, g'uiˇ gehˬ jaˇ ve chaw teˇ pawˆ le le g'uiˇ ve k'o laꞈ shawnˍ g'a ve maˇ heˆ law ceˇ. Na nyi tuˬ ve, na nyi tuˬ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw chaw chi hk'e hpehꞈ leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, g'uiˇ gehˬ jaˇ puiˉ ve chaw chi hk'a dehꞈ k'o laꞈ shawnˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ e meh. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'uiˇ ve teˇ pawˆ le le chi g'aˇ ve maˇ heˆ law ceˇ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o shu aꞈ kehˉ g'uiˇ gehˬ puiˉ ve g'uiˇ g'aˇ puiˉ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'uiˇ leh g'aˇ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ g'aˇ ve chi teˇ pawˆ le maˇ heˆ law k'oˆ ve. Chi pa taw na nyi tuˬ cawˬ ve nyi taˍ sheˍ, chaw hk'e ceh ceh g'uiˇ gehˬ ve chaw kaꞈ g'uiˇ ve teˇ pawˆ le chi g'aˇ leh laꞈ shawnˍ g'a ve maˇ heˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. Yawˇ hui aˬ htoꞈ ma cha le, g'uiˇ ve maˇ g'aˇ ve g'uiˇ gehˬ ve chaw hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ dawˇ nyi htaˇ chi htaꞈ nyi ve k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chaw naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ luˬ jaˇ ve leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a te jawˬ leh gu hehˇ ve teˇ maˬ loˍ ve law. Chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chaw teˇ g'aˇ g'uiˇ gehˬ ve laꞈ shawnˍ g'a ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ g'uiˇ gehˬ puiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh maˇ te jawˬ maˇ gu hehˇ chehˇ k'o, g'uiˇ daꞈ htaˇ k'o hk'aˬ htaˆ g'aˇ hpehꞈ ve chi maˇ hpehꞈ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'a dehꞈ nyi hk'aw k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve, g'uiˇ daꞈ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo g'uiˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a k'oˆ yuˬ puiˉ ve ceˇ. Yawˇ hui chi hk'e te ve lehˬ, g'uiˇ daꞈ ve hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon g'a cuˇ caˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, g'uiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ g'a puiˉ ve chaw kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh maˇ nyi haꞈ shaˉ k'o, hk'aˬ hk'e te leh g'uiˇ daꞈ hpawˇ, g'uiˇ daꞈ htaˇ gaˬ k'o yawˇ laꞈ shawnˍ g'a tuˬ le. Ngaˬ shu htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yawˇ bon lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ ceˇ, ngaˬ shu htaꞈ bon maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ awˬ to shu baˬ taˍ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ awˬ to htaꞈ chuˬ leh ngaˬ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve chi te puiˉ te hpehꞈ ve chi hk'a dehꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a te liˇ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ htaˇ, g'uiˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve htaꞈ k'oˆ ve meh. Nyi taˍ sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Heˍbrehˇ 12 k'oˆ ve hk'e te leh, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ. Hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ to gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai veuˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw hk'aw lo tehˆ laˇ ve teˇ hpaˍ le, hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ mawˬ ve chaw naˍ baꞈ teˇ teˇ ceuˬ lehˬ, g'uiˇ gehˬ jaˇ ve chaw chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'uiˇ ve chi laꞈ shawnˍ maˇ g'a mehˆ k'o, g'uiˇ ve hk'aw lo maˇ g'aˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, yawˇ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ gaˇ k'o lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a te jawˬ leh g'a gu hehˇ ve teˇ ceuˬ g'a te ve yoˬ meh. Hk'awꞈ suhˉ chi awˬ hk'aw lo viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ meh. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve yoˬ meh. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, awˬ shiˍ awˬ shaˍ daꞈ ve piˇ laˇ ve, g'a awˬ shaˉ hk'aˬ ma cawˬ ve chi kaꞈ, hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ leh g'a gu hehˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui lehˬ, g'uiˇ daꞈ paˍ shawˍ k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'uiˇ leh g'aˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ meh. 2022 hk'awꞈ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a te jawˬ leh gu hehˇ ve teˇ maˬ te k'o, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˆ aˬ htoꞈ ma htoꞈ ma hpehꞈ laˇ kaꞈ, g'a faˍ g'a ve teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ dawˇ hk'aˇ ca sheˍ meh. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ cawˬ hk'aw lo hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'aw lo, k'oˆ laˇ ve hk'e yawˇ g'a mawˬ ve hk'aw lo maꞈ poˍ lonˉ chi yawˇ maꞈ yaˇ maˇ jaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maꞈ yaˇ maˇ k'oˆ k'o, naˆ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw hk'aˇ cawˬ ve hk'aw ma cawˬ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui maꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ le le bawˆ g'aˇ ve maˇ heˆ law ceˇ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw chi hk'e hpehꞈ le, chi beuꞈ nyi taˍ sheˍ. Uˉ htaˇ ve awˬ yanˇ leh chi beuꞈ hk'a gaˬ maˇ pui daꞈ yoˬ ve teˇ hpaˍ le. Shu aꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve, maˇ k'oˆ k'o, laꞈ caˉ maˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve shu aꞈ kehˉ cawˬ ve aꞈ k'oˆ ve mehˍ. Oˇ hk'e htaˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve chi yawˇ g'a mawˬ ve chi mehˆ law ceˇ. Maꞈ yaˇ maˇ jaˇ ve htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, maꞈ poˍ teˇ g'aˇ le, maꞈ te ve teˇ pawˆ le le bawˆ ve chi g'aˇ ve maˇ heˆ law. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, ngaˬ nyi leh dawˇ hk'aˇ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Maꞈ poˍ maꞈ yaˇ hk'aˬ ma cawˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ ma cawˬ htawˇ kaꞈ, yawˇ loˍ jaˇ ve hk'aˬ htaˆ teˇ maˬ lehˬ, dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve mehˍ. Chi maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ ma cawˬ ve kaꞈ. Chi pa taw yawˇ cawˬ ve maꞈ yaˇ hk'aˬ ma, maꞈ naˆ hk'aˬ ma kaꞈ le cawˬ htawˇ kaꞈ, chi oˇ ve aꞈ kehˉ a yeˆ uiˍ jaˇ ve chi hk'aˬ hk'e te leh yawˇ cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ chi htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo cawˇ cawˇ yehˇ tuˬ awˬ pon g'a te ve mehˍ. Hehˆ paˍ tawˇ naˉ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve naˍ laˇ shiˍ ve teˇ hpaˍ le. Shu awˬ g'aˇ hk'aˬ ma cawˬ ve leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma cawˬ ve shiˍ hk'awꞈ nawˉ htaˇ maꞈ bawˆ ve chi teˇ g'aˇ pawˆ bawˆ kaꞈ teˇ g'aˇ pawˆ g'aˇ ve k'oˆ ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ ma cawˬ ve chi kaꞈ g'a shiˍ leh shu hk'aˬ ma cawˬ ve kaꞈ g'a shiˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, cawˬ kaˬ lo k'oˆ a ve le, hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve chi, a yeˆ uiˍ jaˇ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ yawˇ maꞈ yaˇ hk'aˬ ma cawˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ ma cawˬ ve awˬ hk'oˆ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve chi, dawˇ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ g'a ca htaˇ g'a ve k'oˆ ve mehˍ. Nyi taˍ sheˍ, cawˬ kaˬ lo tawˇ naˉ ve 21 k'oˆ ve, nawˬ hk'a dehꞈ gu taˍ ve hk'aw kanˉ te ve k'o, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'a dehꞈ maˇ te ve k'o, caˇ tuˬ le lawꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le, teˇ hpaˍ le, tawˇ naˉ ve k'awꞈ k'oˆ k'ai ve, nawˬ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ-oꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ daꞈ la tuˬ yoˬ. Nyi taˍ sheˍ, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ nyi k'ai ve hk'aw lo tawˇ naˉ ve k'oˆ ve, piˇ g'awˆ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui lehˬ awˬ moˍ lonˉ maˇ cawˬ, maꞈ poˍ jawˇmawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui lehˬ mvuhˇ yeˬ yaˇ awˬ pon caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ mvuhˇ goˇ yaˇ kaꞈ yawˇ hui shaw hpoˆ ve awˬ hk'aw lo gu ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ hui shiˍ leh gu teh ve awˬ hk'aˇ k'oˆ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ nyi taˍ sheˍ. Piˇ g'awˆ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma maˇ cawˬ kaꞈ dawˇ hk'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ g'a gu teh ve awˬ hk'aw lo, dawˇ hk'aˇ ca ve awˬ hk'aw lo te ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve hpehꞈ la ve mehˍ. Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ nyi taˍ sheˍ, ngaˬ hui leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ hui lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'awꞈ ma cawˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi ngaˬ hui oˇ ceh g'aˇ va maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha g'aˇ g'a va ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve. Chaw yaˇ lehˬ kanˉ hk'aˇ laiˉ ceuˬ dawˇ nyi leh gu taˍ puiˉ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceh tiˉ yawˇ biˇ la tuˬ te piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ maˇ leuˉ hpehꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ. Maꞈ poˍ yawˇ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ ma gu ve le htaˇ, yawˇ maꞈ bawˆ ve htaˇ g'aˇ tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ lehˬ, mvuhˇ teˇ hpaˍ le kanˉ hk'aˇ hk'aˬ ma gu kaꞈ daꞈ jaˇ ve g'a gu ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ leuˉ ve hk'aw gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha g'aˇ va ve hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui kanˉ hk'aˇ dawˇ law taˍ ve htaꞈ yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui ceuˬ k'awꞈ hpawˇ 22 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ teˇ hpaˍ le G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ ma cawˬ ve teˇ geh g'aw nyi mehˍ. G'aw nyi ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh kanˉ hk'a gu leh yawˇ a loˍ hk'aˇ suh k'ai veuˬ. Awˬ lawn k'o Liꞈ hpu k'oˆ ve, Nawˬ ve nyi ma awˬ to hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, nawˬ cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ g'aˇ taˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo biˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu k'oˆ ve. Chi pa taw hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ mawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ve hk'aw hk'a le, maꞈ yaˇ maˇ jaˇ ve awˬ moˍ maꞈ bawˆ ve teˇ pawˆ le le bawˆ ve maˇ g'aˇ ve, oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma loˍ jaˇ ve le htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ g'a ca ve k'o, kanˉ hk'aˇ g'a ca ve awˬ hk'aw lo oˇ hk'e te htaˇ maꞈ bawˆ ve g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ hk'aˇ g'a gu ve ceuˬ k'awꞈ hpawˇ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hpawˇ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ hpawˇ kanˉ hk'aˇ maˇ k'oˆ le, g'a gu ve mehˍ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai sheˍ. Chaw naˍ baꞈ shehˆ teˇ ceuˬ hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ mawˬ ve chaw k'awꞈ le le, laˆ ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law ceˇ. Chi htaꞈ nyi ve hk'aw hk'aˬ hk'e le, teˇ hpaˍ chaw k'awꞈ le k'oˆ laˇ ve le. Laˆ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le, laˆ ve k'oˆ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ leh laiˉ ceuˬ dawˇ nyi puiˉ ve le, hk'aˬ hk'e te leh g'a caˇ tuˬ dawˇ nyi puiˉ ve. Yawˇ loˍ jaˇ ve chaw chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, teˇ ceuˬ le kaꞈ te ve hk'aw lo laˆ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ loˍ jaˇ ve chi hk'aˬ ma te g'a kaꞈ maˇ g'a caˇ maˇ lawꞈ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. Awˬ lawn k'o yawˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ te, hk'awˇ caˇ ve te ve, heˍ caˇ ve te maˇ ve chi pa taw loˍ jaˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ k'o laˆ ve chaw htawˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve g'a cawˬ ve mehˍ teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ le, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e te leh g'a caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yonˍ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a ca ve awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve, leh cawˇ ve maˇ cawˇ ve awˬ liˇ kaꞈ g'a fuiˍ g'a ve awˬ hk'aw lo g'a te ve, leh mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a nyi leh a shaꞈ g'a teꞈ htaˇ, hk'aˬ ma laˆ ve htawˇ kaꞈ chi a yiˇ maˇ yuˬ g'a k'o ngaˬ hui, ngaˬ hk'aˬ ma laˆ te g'a ve chi hpu shi mawˇ jeˬ chi nehˉ maˇ lawꞈ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve hpehꞈ la ve mehˍ. Nyi taˍ sheˍ awˬ lawn chi caˉ daꞈ ve, Chi beuꞈ รัฐบาล ngaˬ hui chaw yaˇ ga ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ k'o chi teˇ hk'oˆ teˇ hk'oˆ ga ve chi kaꞈ k'awꞈ ca hawˇ caˇ ve te ve law maˇ heˆ ve te jaˇ. Chi pa taw oˇ hk'e g'a te ve chaw kaꞈ shu k'awꞈ nyiˉ yuˬ ve law k'o awˬ liˇ kaꞈ yaꞈ ve mehˍ. Chi pa taw yawˇ k'o yawˇ dawˇ hk'aˇ cawˬ ve te ve naˉ hk'aˬ hk'e te ve te yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ tehꞈ ve maˇ hawˍ ve. Laiˉ g'aˇ k'o naˆ tsuhˇ hawˇ caˇ ve nyi taˇ sheˍ, maˇ daꞈ ve laiˉ ceuˬ yehˬ chi ma cawˬ, kaˇ chi ma vuiˬ g'a teˇ hkui teˇ kaꞈ chi ma g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ peuˬ k'awꞈ nawˉ shu hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai peuˬ ve mehˍ. Yawˇ te ve sha jaˇ laˆ jaˇ dawˇ ve yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ hk'a peu-eˬ peu-eˬ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu k'oˆ hk'aˬ hk'e le, Nawˬ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ kaꞈ taˇ dawˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai. Oˇ hk'e htaˇ nawˬ te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ daꞈ la maˇ la leh G'uiˬsha bon naꞈ la g'a ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma uiˍ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha caˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ maˇ ciˍ yanˍ ve lehˬ, hk'e le ponˬ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw choˬ kaˬ lo hk'aˬ ma laˉ htawˇ kaꞈ maˇ htiˇ maˇ cawˇ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ leh, chi beuꞈ maˇ awˬ ve g'a mawˬ chehˇ ve hk'aˬ ma laˉ ve chaw g'aˇ hteꞈ te caˇ te dawˬ ve chi maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve te pa taw, htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ nyi ma suhˍ ceuˬ cawˬ ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Choˬ kaˬ lo k'oˆ a ve caˆ muiˬ puiˉ ve nyi ma ceˇ, heˍ puiˉ ve ha tehˬ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve laꞈ sheh, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi leh te chehˇ ve nyi ma, chaꞈ chiˆ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ g'uiˇ k'ai chehˇ ve hkui sheh, shu htaꞈ maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw leh, awˬ chawˇ chawˇ yaꞈ daꞈ tuˬ te ve chaw, suhˍ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha nyi ma ciˉ kaꞈ maˇ cawˇ leh haꞈ yuˬ maˇ g'a. Chi pa taw maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve chi maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui te ve hk'aˬ ma laˉ hk'aˬ ma cuˇ yiˍ cawˬ htawˇ kaꞈ, g'a htiˇ g'a cawˇ leh awˬ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui uiˍ la maˇ la leh daꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve mehˍ. 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ beˬ ve lawˇ ve gaˬ la tuˬ yoˬ. Haˍ ve g'awˇ ve gaˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ htiˇ ve cawˇ ve hk'aw lo g'a yehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le g'a uiˍ la maˇ la ve mehˍ. Liꞈ hpu k'oˆ ve, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e le uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ htiˇ maˇ cawˇ tuˬ ve chi hteˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ ceh k'o hpawˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo te a veuˬ. Chi pa taw hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ mawˬ ve chi laˆ ve chaw chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw loˍ jaˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve g'a ca ve mehˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ te puiˉ ve laiˉ ceuˬ shu aꞈ kehˉ laˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hpaˍ leh naˍ baꞈ awˇ teˇ ceuˬ chaw hkawˇ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ mawˬ ve chaw hk'aw lo k'oˆ ve le, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw htawˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ paw sha ve maˇ heˆ law ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve chi dawˇ hk'aˇ cawˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ shiˍ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi hk'e shiˍ leh puiˉ ve chi hk'a peu-eˬ chi g'a te ve chi yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ leh paw sha ve maˇ heˆ law ceˇ. Na nyi tuˬ cawˬ ve hk'aˬ hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw meh maˇ paw sha ve le teˇ hpaˍ. Aˬ htoꞈ ma loˍ ve le, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ leh k'o paw sha la tuˬ chaw hk'aw lo loˍ ve lehˬ, kanˉ g'a te ve mehˍ. Maˇ heˆ k'o k'ai ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve, maˇ heˆ k'o kaꞈ hpu shi g'a k'o g'a shaw hpoˆ leh g'a shaˉ ve teˇ ceuˬ g'a te ve mehˍ. Oˇ hk'e htaˇ cawˬ la maˇ la ve mehˍ. Chaw hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ ve chaw chi kanˉ maˇ te gaˇ. Kanˉ te ve maˇ k'ai, chaw bawˬ hpehꞈ ve, hk'awꞈ maˇ shiˍ htawˇ kaꞈ maˇ cuˇ caˇ puiˉ k'o maˇ te puiˉ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw nyi ve hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le, hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, bawˬ ve chaw lehˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve mawˇ htaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ. Kanˉ te k'ai ve chaw lehˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve mawˇ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw cuˇ yiˍ hk'awꞈ ma cawˬ htaˇ kaꞈ laꞈ sheh chi maˇ chi leh maˇ te maˇ te k'ai k'o, aˬ htoꞈ ma g'a caˇ g'a dawˬ le k'oˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ le. Nyi a taˍ sheˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hkuiˉ peuˬ ka naˉ 41 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, Yoˇsehꞈ awˬ co e htaˇ, oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ ve suhˍ hk'awꞈ le, haˍ g'awˇ ve suhˍ hk'awꞈ, paw sha ve suhˍ hk'awꞈ cawˬ ve hk'aw lo teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ awˬ lawn chi shiˍ leh hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha Yoˇsehꞈ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ ve hk'e dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu leh, mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve suhˍ hk'awꞈ mawˇ jeˬ g'aˇ hteꞈ cawˬ htaˇ g'aˇ hteꞈ veuꞈ hpoˆ shaw hpoˆ leh, suhˍ hk'awꞈ haˍ ve g'awˇ ve gaˬ la htaˇ, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ k'o yawˇ caˍ piˇ taw piˇ leh, g'aˇ hteꞈ paw sha la g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi aꞈ nyi ve ceˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw lehˬ paw sha leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ, yawˇ hui ca g'a taˍ ve hpu htaꞈ haˆ haˆ yehˇ baˬ cawˬ kaˬ lo k'oˆ ve mehˍ. Hpu shi ca g'a ve htawˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'o maˇ haꞈ shaˉ puiˉ, maˇ pehˇ yehˇ puiˉ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ le. Chi pa taw hk'aˬ maˇ ca g'a kaꞈ, maˇ paw sha ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw hpu yehˇ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a shawˍ leh g'a yehˇ ve, nawˬ bawˬ ve k'o g'a haˍ g'awˇ tuˬ yoˬ. Kanˉ te ve chaw lehˬ paw sha tuˬ yoˬ k'oˆ a liꞈ hpu hk'aw, dawˇ nyi puiˉ ve chaw lehˬ awˬ shiˍ awˬ nu meh la teˇ yanˇ g'euꞈ yuˬ puiˉ ve yoˬ. Caˬ g'euꞈ yaˇ htaˇ zuhꞈ chehˇ ve chaw lehˬ chaw lo paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi aꞈ nyi hk'aw liꞈ hpu hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, leuˉ ve k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ leh hpu shi g'a ve hk'awꞈ ma chi a shu yawˇ awˬ to ceh shaw hpoˆ maˇ k'oˆ mehˍ. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ k'oˆ kaˬ lo lehˬ, awˬ shiˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la leh, chaw hk'awˇ kaꞈ maˇ cawˬ, pfuhˇ kaꞈ maˇ caˇ, te loˬ te shiˉ puiˉ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ a ve. Chi pa taw chi hk'awꞈ hpawˇ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ leh g'a na g'a cawˇ ve hkawˇ hk'aˇ Sawˉlaꞈmonˍ mawˬ ve hk'e, cuˇ yiˍ hk'awꞈ ma cawˬ kaꞈ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le paw sha ve maˇ heˆ law ceˇ. Awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw chi kanˉ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ, maˇ k'ai k'o maˇ g'a caˇ tehꞈ ngaˬ hui kaꞈ g'a shiˍ cawˇ ve. Hk'aˬ maˇ shiˍ hk'aˬ ma puiˉ kaꞈ maˇ k'ai leh maˇ cuˇ caˇ ve teˇ maˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chehˇ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ le le g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ shaˉ kaꞈ g'a yuˬ tawˆ leh, kanˉ g'a te k'ai ve hk'aw lo teˇ ceuˬ le le loˍ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ g'a cuˇ caˇ ve yoˬ mehˍ. Leh naˍ baꞈ ngaˇ awˬ leh teˇ maˬ, chaw naˍ baꞈ ngaˇ teˇ ceuˬ hkawˇ hk'aˇ Sawˉlaꞈmonˍ mawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, yawˇ k'oˆ ve, te leˆ te puiˉ ve chaw shu dawˇ cawˇ leh chiˇ mvuh ve maˇ heˆ law ceˇ. K'oˆ gaˇ ve chaw hk'a dehꞈ k'o, chaw chi teˇ g'aˇ k'oˆ le skillful k'oˆ ve le, Kaˇ laˇ hkawˇ k'o k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ te leˆ te puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ, liꞈ guiˇ k'oˆ kaꞈ liꞈ guiˇ ceuˬ jaˇ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ceh ceh chu aꞈ kehˉ kaꞈ te puiˉ te hpehꞈ ve chaw meh, shu nyi leh chiˇ mvuh ve chi maˇ g'a law ceˇ k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ chi hk'e pa taw chi hk'e hpehꞈ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ le kaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve ha lehˬ cawˇ ve mehˆ laˇ, chi hk'e mawˬ ve htaꞈ pa taw. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ chaw pa taw chaw teˇ g'aˇ chi hk'e hpehꞈ le, yawˇ teˇ ceuˬ le te leˆ te puiˉ ve kaꞈ shu maˇ chiˇ mvuh law. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nyi leh dawˇ nyi ve yawˇ aˬ htoꞈ ma loˍ ve le, naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve maˇ cawˬ k'o, shu chiˇ mvuh leh haꞈ yuˬ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ law, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Nawˬ hk'awꞈ ma te leˆ te puiˉ ve le, shu aꞈ kehˉ puiˉ ve shiˍ puiˉ ve hk'aˬ ma cawˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ awˬ to g'aˇ hteꞈ taˍ leh chiˇ mvuh htaˇ, shu ha lehˬ leh chiˇ mvuh tuˬ maˇ heˆ law. Yaꞈ hk'aˇ shu k'oˆ guiˇ ve, shu mui le, mawꞈ k'aw mui ceh hpehꞈ la ve awˬ lawn hpehꞈ la ve. Chi pa taw choˬ kaˬ lo hkawˇ hk'aˇ Sawˉlaꞈmonˍ mawˬ ve le, laiˉ g'aˇ te puiˉ te hpehꞈ ve ceuˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chiˇ mvuh law k'oˆ ve yawˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma loˍ le k'oˆ k'o, yawˇ taˍ nehˬ ve nyi ma maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw ceˇ. Chi pa taw nyi ma taˍ nehˬ ve chi awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve mehˍ. Chi hk'awꞈ hpawˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ chi hk'e yoˬ. Hk'awꞈ ma te puiˉ te hpehꞈ ve shu aꞈ kehˉ ceuˬ shu aꞈ kehˉ cawˬ maˇ ve htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to g'a taˍ nehˬ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ kaꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, nawˬ hui lehˬ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ a shu yawˇ awˬ to hteˇ ve cawˇ ve hk'e te htawˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui nyi ma htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ taˍ uiˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o yawˇ chaꞈ chiˇ ve kaꞈ shawˍ hpehꞈ ve. Leh G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ taˆ k'o chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, taˍ e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ e ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, taˍ uiˍ ve htaꞈ g'a yuˬ tuˬ k'oˆ ve. Chi pa taw hk'awꞈ ma shiˍ hk'awꞈ ma puiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ ngaˬ teˇ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ. Ngaˬ pa taw chi hk'e g'a ve, ngaˬ pa taw chi hk'e g'a k'oˆ htaˇ, shu ha lehˬ leh chiˇ mvuh tuˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ g'a taˍ nehˬ ve, G'uiˬsha nawˬ g'aˇ hteꞈ cawˬ tcuh laˇ ve, cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ piˇ laˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ, g'aˇ hteꞈ te puiˉ tcuh laˇ ve laꞈ meuˇ paˉ meuˇ teˇ ceuˬ le g'a cawˬ htawˇ kaꞈ, yehˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ sheˍ. Oˇ hk'e te htaˇ shu chiˇ mvuh leh ha lehˬ tuˬ g'a ve mehˍ. G'a mawˬ chehˇ ve maˇ jaˇ. G'a laˇ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi Htaiˇ chaw maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, te puiˉ te hpehꞈ ve ceuˬ jaˇ ve chaw maˇ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ te ve awˬ hk'aw lo shu haꞈ yuˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, yawˇ awˬ to teˇ chiˇ mvuh leh taˍ uiˍ ve te ve htaꞈ pa taw yoˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui htawˇ kaꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e yoˬ mehˍ. Chi hk'e hpawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a mawˬ g'a hpfuhˇ daꞈ ve hk'aw lo nawˬ te ve teˇ ceuˬ le kaꞈ haꞈ yuˬ g'a leh chiˇ mvuh ve hk'aw lo leuˉ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ cuˇ caˇ ve mehˍ. Hkawˇ hk'aˇ Sawˉlaꞈmonˍ mawˬ ve hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Te leˆ te puiˉ ve chaw shu dawˇ cawˇ leh chiˇ mvuh ve maˇ heˆ law k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'o, yawˇ taˍ nehˬ ve nyi ma maˇ cawˬ. Chi pa taw chi hk'awꞈ hpawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to taˍ nehˬ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ le nawˬ te puiˉ te hpehꞈ ve k'oˆ te nyi a veuˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'awꞈ ma ngaˬ hui dawˇ law tuˬ cawˬ leh chi hk'awꞈ hpawˇ, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve hpehꞈ la tuˬ ve, kawˆ tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw nyi ve hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ. Cuˇ yiˍ ngaˇ maˬ chi chaw ngaˇ ceuˬ chi aꞈ nyi ve hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'awꞈ hpawˇ 2022 hk'awꞈ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aˇ gu a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ gaˇ ve chi hk'awꞈ hpawˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ chiˇ nyi k'ai sheˍ mehˍ. leh G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aˇ ca ve awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ ma awˬ shiˉ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ, ngaˬ yaw ve te ve maˇ k'oˆ, puiˉ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, cawˬ ve teˇ ceuˬ le hk'aw yehˇ ve hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ dawˇ law jaˇ ve meh ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le k'o dawˇ sha leh ve awˬ bon awˬ shiˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ sheˍ meh. Leh leuˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh cuˉ caˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ nawˬ maˇ k'oˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ leh, laˇ yaˇ maˇ maˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ la tuˬ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh cuˇ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ geh bon lawˬ a k'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'aꞈ yuˬ ve bon uiˍ jaˇ ve meh. Ngaˬ hui maˇ puiˉ maˇ hpehꞈ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ve yoˬ meh. Leh a shu yawˇ to hpehꞈ chehˇ ve puiˉ ve hpehꞈ ve kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Chi pa taw nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ to nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ leh nawˬ htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Cha chehˇ ve awˬ ceuˬ laˇ ceuˬ, loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ laˇ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ geh lo cawˬ ve biˇ sheˆ ve sheh k'ai laˇ leh piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a te k'ai tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ, hk'awꞈ suhˉ chi awˬ hk'aw lo dawˇ sha leh ve bon shiˉ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.